Oh, kardom don marli, neli tame arni kangsam ke yo yo. Nanglitum pen puthot kachetong thulong kachingki thulong po ning sampiklo. Neli mobile pensi video keshoot pinai yo, quality langno dak tahai. Methang camera pen keshoot sedelo, hala hardik ikpik mate. Amat prime lens ta ave, lapen camera stand tame ave, do kedo tame Diphu room chetekang kok jok, neli non mat ke rong si dokok, amat lapu yo thangta avedet jok, neli methang mobile pensi shoot ik ronglo. Lasi nanglitum pen chetong thulong po ning sampiklo. Non lom neli hini kethom do video ka-upload, funny video nanglitum langlo ma? Jongsi langlo pulote nangli jirpo jirpi atum anta pale tha, share tha. Nanglitum nangke-share dun ajok neli aphan nangkerap asonlo. Neli ta ansose nanglitum aphan video nangvanpi thai aphan neli ta bor-ipo, kangnek meme meme alam neli ta nangselam pibompo, video nangselam pibompo, nanglitum ta nanglang bom, nang share pidun bomnon. Lapen isi kethan kangtung, YouTube pen tangka chepalong kangtung atum aphan neli than kangtung. Penang an abangphu abangpi atum do YouTube keklem tame, views abang dopikpik tame la dollar abang komdet titi, mane 10,000 mate 10K views pusitame $2, $3 ma panta longledet, $1 lason longchot titi. Pulote jongsi nanglitum a-video ta thi-o, 3 minute, 4 minute vet pulote a-views abang ke 10K views anta lerok pen ta $1, $2 lason anvet, ma $1 anvet pulote nanglitum pilo keklem nangpo ke, nanglitum hala last kejut ahut abang, the end ahut abang direct pajut phit nangji. Pajut phit nangpo, hala advertise abang phitpo, advertise kevang pensi itum ke revenue longpo. Lasi advertise kevang pensi longji mate di, lasi direct pajut phit nangpo, advertise abang phit nangpo. 3 minute vet, 4 minute vet a-video pulote nanglitum kecheng ahut advertise nangpo, ha kejut advertise nangpo, la anvetlo, la hini vetji abang. Lasi la hini vetji pulote, lasi direct kejut ahut abang men pajut phit nang, pajut phitlote advertise nangpo. Ajahak atum ke pajut jedetpo, la a-film amen last kejut pu padothor titi, la monit atum ke la intro nangkarjudun aphan le nanglang li, nangli video ke nangli kethek koson ma, ko-an ma pusi nangli video along langji, mate a-video koson ma langmesen ma langno dak ma pusi langji. Lasi hala dak last kejut ahut amen pi aret pa pi aret pu abang le nanglangdunji kali monit atum ke. Lasi lason abang klemkledet nangpo, direct pajut phit nangpo, advertise pavang phit nangpo, jo lapusonsi klem nangpo, pare nanglitum kecheng ahut le advertise nangpo pita, ha kejut ahut ke vangpo. Monit atum direct advertise vang phitpo monit di. Lasi lasonsi klem nangpo, the end phit nangpo direct hedi. Jo, video jongsi ding-o, ding-o si un-an si selam nangpo, 8 minute ansi selam nangpo un-an ke. 8 minute apar ong me-onglo, tame komnai ke 8 minute si sik nangpo. 8 minute pulote hala Chrome along dam nangpo. Hadak YouTube, methang YouTube account chelog-in nangpo, lapen hadak video monetization along damsi ad break kori nangpo, lapen ko-an a-second pen, ko-an a-minute pensi ili advertise pavang ma, hadak ili ning kehang pen ad nangpo, lapen nanglitum advertise vang-opo apar ke la, jongsi video keding abang pulote pare nanglitum kamai-opo. Jo lalo. Lasi YouTube pen tangka chepalong kangtung, chepalong keprap-i abidi ke lalo. Mo heta neli thanlo, video jongsi chi-o, 4 minute, 5 minute pulote nanglitum ke la angbong angbong advertise pavangno dakpo. Lasi last kejut ahut abang ke direct pajut phit abangsi nanglitum klem nangpo. Neli ta aphrang chinine ko lapulo, views abang do tame, kamai abang avedetlo. Lasi aphi neli chinisi, lapu ke chokchelo pusi direct pajut phit, pajut phitsi neli ajahak video ke 1000 views pen ta $1 up chet, 1.17, 18 lason long longlo. Pulotangte nanglitum 1000 views pen 73 rupees lom longdunpo nanglitum. Lasi nanglitum lason le klemnon. Neli tame lasonsi klemlo. Nanglitum la tangka long chat pu lake earning abang hedi, revenue abang do-opo mate. Amat nanglitum abang la le klem-iknon, neli tame lasonsi klemlo. Tangte pini ke ahokpet ke chethan nami, la le nai than-i pu li neli kejui pu ya jo neke amat tangte. Video selam long rom lata nangthan un pinpo pero nanglitum aphan. Lapen neli video tame nanglitum lang-ikbom tha, neli tame semar-ikbompo. Lapu neli pini abang funny video selam un-edetlo jo. Pini abang selam ik-edetlo, kaprek arni si selampo. Lapen la neli non lom isi hini keselam a-video anta me nangli jirpo jirpi atum aphan pale tha, views abang dure kom chela. Lasi la so views abang pa-ong tha nanglitum, lapen det si neli funny video selampo, pini abang selamledetlo. Tangte puchotlo pini abangke. Kaprek a-video along abang le nanglitum pen chethan chimum thu nang, lapen ingnek-i nang. To, tangte dei.